สู่มาช่วยเลื่อนในเนียงจุดไลค์หรือจุดสับสไครป์ดำไปตัวตู้บ้านปอดเดือนไม้ตอนหายกาหนึ่งเทศนาวิดีโอเซ็งเซ็งเดียดบ้านกรุ๊ปเปเวเลียโอ้ยจ้าส้มจมเรียบซัวบ้านปอนออกเนี่ยจ้าโอ้ยแกทักอย่างเตยแมนอ้อจ้าโอ้ยโอ้ยบ้านปอนก็มาเตยยำเตยด้วยมันเตยจ้านังไงสู้บ้านปอนปิจารณาตามอะไรเนี่ยนี่จ้าตามการตัวซ้อมจ้า บ่แม่งแกปัญญาทักยำเตยโอเคตามแต่เนียงไปจ้าแล้วยำซ้ำจุนหมอบบัดนะจำเรียงนี่เมียนจำเรียงนี่เรียงดาวยำเนสไรรัวสไรสุดเทียจ้ายำแมนลุยเก็บบัดยำแมนลุยเจ้าลุยบัดแกเฉียงไปจ้าตามปัดบัดในยำมันลุยเตยยำเฉาะโยมองนะนะไม่เมย์มาเลงนะนังไง อันนี้ยำตายคนอ้ายนะบางปอนะสตาร์บัคนะยังไงอุ้ยสั่งซาจังสเลงดามที่นี่มาได้เขมกเลยจอมบ้าแม้เราจะล้อมให้เขาไอ้นะนักบัตรดามไหมนะประจอมมาได้เขมกเลยจอมบ้าระบายเป็นเฟซบุ๊ก พวกแฟนมันสกจัดบ่เจ้าบ่ได้ขยมรอทั้งไงขยมยมเปลาให้สมอ้อยแฟนอ่านดัดชบเจจำเป็นต้องเน่จำเตอเธอบนปมเปิลบวชอันนี้บัดเนี่ยใส่รถใส่ยาเทจ้ามาได้ขึ้นไม่บอลเลย แต่นี่ยประจาวมาลายเขมรเล่นยังไงบัตรตามอย่างเมื่อเตอร์เมงไก่ไปจันดากวัดเนอร์ตายลายโดยท่ามังไงลายโดยท่ามังไงบัตรท่ามันบานลายโดยท่ามังไงบัตรท่ามันบานลายตึกซ้อคือท่ากวัดโดยสั่งโดยท่าเด็กเหมือนลวกหมองอ่ะโดยอ่ะลวกกระดอยนะเราให้เตอร์กวัดลายจังเตอร์อ่ะ เธออ่ะตายเพลงตายใส่นั่งกวาดไล่เฉลี่ยไล่ตัวใบอ่ะโกนแก่มองได้ก็เฉลี่ยไล่ได้บางคนเคยเนาะจ้านั่งไงไล่ดูไล่ไปใหญ่ดำไปใส่ไล่โอเคแล้วเฉลี่ยผ่าแล้วยังตายแล้วก็ท่าแล้วก็เจนแอลบั้มนะบางคนนะแต่เจนนั่งก็เจนแอลบั้มนั่งบันในท่ากวาดนั่งจังแต่ท่าโปรโมทแต่ท่าจำเรียงกวาดนั่งนะบางคนนะกรมเต็งจำเรียงเวียนั่งไงหมายเต็งได้เพราะเวีย เวลาท่าเวียเวียเดียวเนี่ยไล่สระปวดหลงงงหลงงัวปวดหลงงงปวดเพลอะไรตั้งบางยังเต็งพันกวาดบางทีจะหลงงงยังเพลออะยังกลมเต็งนั่งไงไอ้ใจบัดไอ้ใจเต๋อยังมันเต็งรวยขี้เนี่ยนั่งไงไอ้ยังบัดมันยังเชียงบัดมาได้ประจามาได้เมย์เลงยังเต็งคนไอ้นะยังชลองยังจมยังจมจมนกจมเรียงไปแก้ตายยังนักเคร่งคนไอ้เนี่ยประจามาได้เมย์เลงจำใบละใบเป็น แฟบอกพวกแฟนมันสกจัดประจามได้ขยมตอบรอดไงขยมยมขนมไล้สมอ้อยแฟนอันนัดชบเจจังเปลวตมเนดมนโลกสลายตึกผมเปลววัดละมงนั่งไงโยละบางเปลวนั่งไงขยมเคยกอดลายได้กอดไปให้เจอกอดจะซาหรือเพียบพาอ่อมกอดเข้ากอดซาแต่กอดเข้ายมเยอะแต่กอดเข้าให้ บ้านในทากวาดนั่งคอปปี้จำลองบัดกวาดทากวาดประตูโอนสนิทนะหมายไอ้ดาวลงกวาดประตูทากวาดนั่งโดยทากวาดประตูนั่งกวาดโดยกระสมก็จังใจนั่งมันตัวบ้องก่อนใจทาละเมอคนหลุดครูก่อนใจทามันตัวบ้องก่อนใจเรียงเลยทาตั้งแต่ไซก็ได้มันตัวบ้องก็นะดาวไปอยู่ตั้งโดยกวาดโดยทานักเคยเนี่ยอันตั้งแต่ไซก็เก็บมือเตอร์เนี่ยจะค้างแบบเจ้าอย่างเยอะใจงอมือเตอร์มันจังไง ดาวไปก่อนเคยไงอันมันเต้าอย่างยัยเต้เราให้เต้กระทั่งเราไปตู้ชนิดนั่งย่อหลบบ่ตัวจูนอ่อคนหลบครูนั่งกรอยเนียงจังเต้านะบันในท่าต่อแต่กายจันดานั่งอย่างยัยให้บันตู้ชนิดเธอตามกรอยบันตายยมกัดมือเต้ยมตั้งไปโจเรียนม้อยมครูไปรับรวยกับบาครูอย่างยัยตามตรงยมมาได้ย่อหลบบ่หลบบ่ต่ออคนหลบครูเว้ยนั่งไง เพราะไอ้ยำทานนี่จะเพรียกันหรือบ้าหรือครูยำบักออกคนไอ้หรือครูเต้เพรียกบักเพรียกันหรือบ้ากวัดปังฮัดปังเรียนเยอะ
ta dân riêng chấp dân thơ ấy thơ tử miên ấy o con cả mình bạch o con có mình khẩu ấy bà ta nhầm kết mơ tê bàn tay bà tha cài chân đá cả tháng và lục ấy con sơn là mơ con bà ta nhầm kết mơ tê mình là mơ con tê nhầm tha bà quạt chư quạt ngợp mình rui bì kể tê ở quạt thơ mấy mình chương thơ mấy bà khi ngợp mình rui thơ thì ta o con mấy bà dân miên bê chúng ta o con tử tôi bay nhầm lục rù nhầm tăng bệnh nặng tim vui là hốt nặng tim đập pí nhầm đại ác con lục rù mà mát phong đại nhà cam đại nhà lôi phong rồi anh ấy chỉ phê cái bà lục rù nhầm đã khơi chẳng ấy nè hai mình đang tiếc nhầm đã khơi tha ở chân la cả tha ở buôn lại lái nó ngồi chọn phần lịch chọn phần lịch tu sửa lịch đập bay do là bay nhóm dễ tam thứ đó nhầm tăng do là bay mà thơ ấy phong là bay sửa đạp sửa kê sửa phong nhầm nhầm chỉ nặng thơ ca thom mà đá nhầm ở thơ ca là bay ấy là bay sầm rạp ấy bằng mà cài chân đá ấy tra ca là bay là mày lụ đi mẹ nấy nhóm tra ca là bay ấy nhóm biên thật nhóm biên càng nghe thơ nè nhóm biên càng nghe thơ nhóm biên là nhóm biên ở hơi nhóm tra ca ấy là bay tiết đi hai con mà dây thay nhóm chọn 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 nhóm chọn chọn ấy tôi sầm đấy là bay là bay ở mẹ nấy nhóm xong ta vừa ta thua sầm rạp ai đo nhóm nè nhóm xong ai ta ai đo nhóm nè nhóm nị dây prư các bạn nhầm xong ai ai đo nhầm nị nhầm xong ai ai đo nhầm nị còn ai tôi xin còn ai cao bên chân đá ấy nữa do quạt mà chỉ choan bên tê nhầm xong chẳng bên gì pro ấy cao tôi xin lấy khné thứ à cao tê ôn lấy là ngài chỉ ai đo là bọc nhầm hay bên cao bên chân đá ấy do ta là bọc đại kê to mình cao mình dây chân á chúng buộc khi nhom chỉ ai đón mũi đại khi nhom thơ ca hát đôi khi nè khi nhom thơ ca mà ngay mà tất tam mũi ngay đôi khi nè ta hát đấy bạn chỉ nhom chân clip cái này bởi nhưng mà thơ ca hát đấy vì bởi khi nhom trong ấy on say ấy tha tôi cầm tha bộ khi nhom này ha chân clip mà nó đập bay choan tôi xin lấy nó đập bay vô là bay nhưng mà thơ ca là bay gì nhưng mà thơ ca bởi nhưng mà mình đã sầm đái tê ok nhưng mà đã sầm đái như nhom chưa nè thơ ca rong chạm thò mà đá đây thơ ca sầm đáy ai vô mục vô mật ai tới ớt đấy nát nè ngài con dễ bạc thà nhóm ạ chong chê chong bạc cháu dễ tam trong nhóm ạ chong mong bàn tay ôn sẽ anh chanh mong đóng đóng được bưng ấy thắng anh nạ chanh clip mong tạp phí bây nạ chong là bay chong chong ôn tui sẽ lấy chăng lăng là bay ớt chong mang là bay thì nhóm chong ban ôn tui sẽ lấy nâng khía khi niệm miên đôi tha bị sa ông lê cái tha chọn khi niệm miên sẽ lấy phiệp à khi niệm đang wheel chair hơi hai đấy ban chơi dương nè miên tay miên chân nó triền ban đa ban nó đập hai hai đấy ban chơi dương được bậc ca mà bậc chân chmu tới ấy khi niệm lẹ khuôn phun à tham ayu hơi mình chăng bóng con đó khi niệm miên ót tôi sẽ lấy khi niệm lẹ khuôn phun à tham ayu xong thì sẽ cái đây sập tê hai đấy quay ban chơi ôn ấy nè nó ôn cay chân đá ấy nè chọn là bay khuôn ai nhá lai hai kê ở đây nhá lai triền ôn ai rồi ngay nít con ta bật hà mình toàn lai chủ ảnh hay lai đi rồi ngay nít ớt đi lai tỏ con kê nâng ngay tỏ con kê lai là mong bay mong buôn bực là mong con tật đê lai tỏ con kê nhưng chẳng chăm chọn dễ tha khuôn ai nhá liên đất khuôn ai mình toàn chỉ đẹp hơn nhá cho mà bà đáo kê nhìn dây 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 sẽ đặt kê nâng đối chợ bịp tư đó đôi kê nó mình chạy smile ôn sợi ai tê chân đa ôn sợi ai riêng mang và hai chạy đã so mai riêng tràn trên trong mình tại ông lê hôm nay riêng đó thật thì bởi màn nó nâng ngày trong giấy và đau kê sẽ đặt kê nó là nguồn cloud mà nhận được xe tốt nè sẽ đặt kê nó là nguồn cloud nó vay tui sẽ nấy cho anh tui sẽ nấy đám bay sẽ kê đám bay vô ở đây nè đám bay vô ở đây nè chọn ấy chọn ưu tha chọn vô là bay nó nhưng mà tất cả là bay tê nhưng mà tất cả là bay tê hay là nó kêu vô clip nhóm tư không tất cả YouTube ấy nó mà mến nhóm này nhóm mà tất cả anh chẳng ấy nhóm rồi nó đòi sửa nó nhóm rồi nó đòi sửa nhóm con chăng nhóm con là chăng trên clip nó chăng vậy tha ai để bọn ông đã quam trô tu chân lệch hay là quam trô mình bị cao chân đá nó ở mơ ta mình cao bị chân đá nó vay tu chân lệch nó khó được trâu tôi sẽ lấy kia to mình cả kia không to sầm lên
mà sân lưu sâu mà sân tôi có bay tôi sẽ lấy ở tôi bây giờ mình cái bình đá mình phân cho tháng mà mình sẽ lên tôi sẽ lấy nhóm lại tam đang nhầm đăng sẽ lên tôi sẽ lấy dạng mệt anh nghe sẽ lấy dạng mệt anh nghe sẽ lấy pro dạng mệt bất nên là mình sân nó cầm ra luôn mà rồi phóng năng mình chẳng hay mình cái bình đá anh dạng mệt trong chân nào mà nâng năng cái tế là ai cho nó sọc mai của anh là chân nào mình thơ tử thơ đó là chân nào không tử rồi là một nam vui tử nâng ấy bữa thay trong chân nhé rô tư nâng ấy hay lai mà đông đông bay bốn bóng xin rạp ấy nữa xin rạp ấy nhưng mà trong dây bà sao ăn lấy những dây bà sao ăn lấy cái cạnh nơi không là video cái nơi không là nơi không là cái YouTube ở mạng cho em đặt lên YouTube cái cạnh em trao xử lê nhóm à xử lê má cạnh chào nhóm trong dây tha trong trong dây tha nhóm trong vô là bây giờ nhóm ăn miên tê nhóm trong là bay tê nhưng vậy tam thanh mà trong là bay nhưng mà là bay sập ấy nhau miền tây ca là bay ấy tê chỉ biết trong ruộng đó là o hai hay trong vậy tha tha pu đã đăng đăng trên clip live nâng đọc phần sen thao tiệp anh pu nhóm anh thao tiệp trong nè nhóm miền sét này vậy ai đó là bao nhóm còn nâng cái tê hay ông say anh điêu tha ai đó nhóm nâng giờ bắt trồng lõng bắt ông say anh tôi bay ông sáng có chẳng bắt kê đai men on nick hôm giây nick hôm giây cam phết hay bọn sáng anh cho cầu vô chẳng lòng bắt kê cầu vô bắt kê mà bị đam mà chơi riêng đấy hay mới khơi từ cầm hoa kê hai đó mới khơi từ cầm hoa kê khâu là hốt anh mới khơi cầm hoa còn ai để vô bắt kê vì công mà chơi riêng đấy nó ngay hay là đọc về chẳng tới chẳng giấy thà tôi sẽ lấy nó vua đây đây là căn chân tôi sẽ lấy nước khang đôi than này vô bay mấy tự do này vô bay này cho lúc nông rừng này thử vấn ôn sấy với ạt trâu tê buộc nhưng mà mấy nó này vô bay vô ôn là tôi sẽ lấy mà này vô bay tê khnhiệt biết khnhiệt thử ấy lên cao từ hai ôn sấy coi vậy đại thạc khnhiệt thử ấy lên cao hai mà mấy này vô bay tê rồi ấy tôi sẽ lấy chị ai đón nhầm là ngài có chị ai đón nhầm ở chơi vô phong chân lai hay tham mấy chân máu ở lai và mát mà sợ phải chừng ngày kia lại phải bay buồn màu nên ngày nhóm nó đắng cái gì lại bay buồn màu vậy từ đây xăm ngay mình tên hay lấy cái phát đắng cái lấy chìm tiêu phát đắng cái mấy nó vô mà rồi thì nó cái mấy đấy mình lấy son kia á cái phát đắng mà rồi nó ban ngày thay giờ nó có cái chân cái phát đắng ở giờ nó chọc chọc mặt tơ vì ban bây giờ it mình chăng ấy mà rồi thì bao nhiêu mất phát đắng vô mà liền ba đấy phải đắng thay cho đắng nó vì mình lấy son cả hai bạn cái đang dùng mà rồi riêng luôn không bạn đang thay dùng thao vô ok vô bắt ok hãy trong giấy tha vô chùm long bắt chân bắt yun bắt dạ còn bắt ấy cái nhọ khóa lên khóa nhom trong giấy tha chân đang anh coi chùm long bắt kê đây nè một hai tay chùm long nâng chùm long đôi tha giấy tới trao cai trao từng ón ôn ấy cái trao đây nâng ngày lui bắt cái đôi tay kia nâng lui bắt cái là hốt đỏ lâu lui bắt cái là hốt đỏ lâu hai đấy ban chứ mình khơi mình khơi à cầm hốc khuôn ai lui phần kế khơi là kế lui cái khuôn ai phong cái ai lui nhưng mà chuyện là bấy lâu ngay rồi sao lui bắt kế tới hai khi mà ru ở đây nhà thoát tăng vị chuẩn loan pa chiêng mau khuôn ai lui bắt kế từ đá đôi tay kia áp miên ấy khâu kia thôi lui đôi tay kia đấy tăng bị chân non tăng bị đau mà lui bắt cái thọt đánh bắt bị sừng cung nó còn lui chân còn lui mà nhưng còn đó không chân lui khmai mình khmai lui bắt chân là ngay lui bắt cái đôi tay kia đó dương say cái dương chân món này ri ong ai say dương khăn say ná lại bay buôn mau một giây xăm nhai từ đá ba mươi gió say nó nghiêm bị gió say áp nghiêm bị gió ít tê do nó cống lại thì dây kê còn ai hai cây con ai nó bị khô nghĩ sai hai lại bay buồn màu đang bay ấy à lấy fan cái đang ngày tôi bay fan nhóm fan khang tôi xin đấy cái cây giờ à lấy mình đã chìm riêng tràn cái trong chân chui tôi xin đấy hay bây giờ ăn tiết chân đá trong giấy tha trong giấy tha fan nhóm tràn na nó chui chân support bởi tay mà kết mơ tớ fan nâng bởi tay mà kết mơ tớ mình ta ôn sẽ anh tới giờ xe khuôn anh hết này dây khuôn anh dây mà sẽ đánh fan nâng rương
nơi chật khang thọt đau chịu chung khi nè bị nịt bị nu tam phất bởi tam nhầm kết để tha fan nè này dây nó cứ tha bởi tam nhầm kết mới tới phải chụp mình bởi chân đai ai nè thật xê bởi nhầm cho mơ ạc hơn đánh đánh nè thật xê thật sao ô mày cài bởi chân đai cho lôi tờ oi cừu chân môi chụp nó cao phất ạc hơn tầm các bạn bay ngay đúng bay ngay ấy cho là khao ạc hơn tầm các bạn bay ngay rồi ấy vô mau ấy kế vô mau anh dây là ô bị khôn ai chứng nhầm trong vậy tha lên bài không đi bọn con vô lại lên bài không đi thọp lên mình đã ai mẹ này đã nát là thọp nhưng thọp lên mình đã ai đây bài không à là dân chập kêu hay dừng lên chẳng nó dừng lên lại chết miệng à tiếng miệng bà hong bà pram pram lên bài không á nó à dừng chập mọi dừng chập đông kêu hay dừng lên chả dừng lại chẳng nó à bọn nhầm cách mà tớ phải tôi xuống đấy còn lên bài không mình đã ai lên bài không bà này tha quát co từ xe từ xa luôn ai quạt thơ ấy còn là sao loại mà là ai quạt chiên nè lục cứ quạt chiên nè bẩn đất quạt nè thua ấy ấy không ai thằng oh bởi tay mà làm nó cái tới ô tôi cái men cái bên chân a là on chơi men cái bên chân a là on cho mình đứng dậy smart trăng không mau nhưng mà chưa dậy smart trăng thế tụi bay nó không bắt còn lại mọi dây đưa đong dây mơ nghi mơ kê mơ ai đó nó lo sấy trăng nó nhưng mà chưa còn lo dây tam trăng mình đứa mình đi mình đứa mấy cái bên chân áo mình đứa bịch pol bịch pol cái sao không ai bịch pol mình tên như ngài hai cái mày vô sấy cái cài miếng cài trao sấy cái miếng là chọn bàn cài ấy tê dây đường cài chăng chứ ở đây ông anh cài này đang smart nè ông sai anh tháp cài nè đời xa ông anh là sấy cái đời xa cài đang smart đời xa ông anh chăng bàn bàn này thâu anh tìm cài về ở đây muốn nó à tay tạ vào đây muốn đấy cài lời smart của anh tình ao cái béo mà đa thì hiện ná làng xã đời sao và quân ấy viêm đại lư men dây lên mình dây lên men dây lên dây men dây men tháng đời xa còn dây thay chạy à tay tạ vào đây muốn nó cài nâng smart đời xa quạt ấy đời bà bán cài béo trước bà nói tha cài chân đại anh tình cài quạt béo nị dễ cho ta bật phì bật phơ thấy ngoài dễ tháp bộ kê nữ bộ kê trên lai máu bật phì bật phơ ai khôn ái dễ bật phì bật phơ tròn canh khôn á đang khôn dí hù chật ngon vậy nâng ngài nhâm tròn dễ thấy nhâm tròn dễ mũi tiết nhâm tròn dễ tha mấy cái bây giờ đã ấy mà tha vô lõ bắt đánh tranh tham mây bảo mà nâng cầm ai bắt kê cầm dọc bắt chùm ta chùm lo bắt kê đi nâng kẻ hai cháu là hai mình sao là kẻ bọc cháu tiệt bắt nâng nạ không prang tay mớ bảo mà nấy bảo mà khai á bà chì bay buôn khai á bắt nâng tay bảo mà bắt đấy ba mà si đi nấu nâng à ai lụa ba nấu hay tới dân dân bà tô kê thả kê nâng ta ôn tui xin lấy chùm lõng lùi copy bọt ná ta áp giác luôn ai nâng á đình chất chanh CD thầm mây nâng á bà giác ở bọt nâng á cầm ai chùm lõng bì kê ở sao nâ ta chùm lõng bì kê nâng chào tích tiệt kì bọc chào kì chuan chào tích tiệt bà giác mẹn tên dân tha ấy dân tha ấy dân chè thơ khôn ai dân chè bà giác giang khôn ai dân vậy thật luôn dân nó ngầm mình nư là o mình chân ấy mình nư riêng cho bom mình nư là o bởi dân khóc nó ban này thay dân nó ngờ để xa xịt à lấy dân bà khóc đi phân kế dân để xa xịt luôn ai còn ai cả còn ai đa chọn chân luôn ai nhá nâng này mà đa chọn nâng này mà đa chọn chân luôn ai à tha kê à cọ tập luôn ai là o cả bước luôn ai đôi ai cái còn ai đôi chân là sao phạm một là hai hãy nhâm trang giấy tiết mối tiết là shop chlo cho mối là idol nhâm tiết tơ nữa ngài idol nhâm tôi sẽ lấy quạt to một kt hãy có xong có mọi khăn ở bộ quạt đai ở bộ quạt có quạt một ruột nơi bởi tê cao chẳng ai hơi xong ai có mọi rô rương quạt tiết ấy ở có ruột nơi chỉ bất quạt đo tầng hâm nhưng mà sân tầng hơi mà là hai tới cao chẳng đá ấy rô rương có đo na tiết tụi bây giờ quạt nó sẽ không ai có bởi tam nhà mơ tới cài chân đá anh còn nơi chân đá anh tôi xử lý đây
Prai on tui sanh cái là bay chieng chẳng tới cái chân clip cái chân chấm riêng mà cái quan tro cha này khuôn ai đang họ bị môi tao môi bị đây môi tao môi chẳng tới việc bờ tai còn cất mơ tới việc đi hết cất mơ tới đôi chỉ việc mà mình chỉ là ri khmai đôi thay việc lợt lợt chai là ngài lợt chai hay on tui sanh quát bên ấy quát sa sa cha so sa khmai và panna này quát bài học rèn mà hay tới quát tụi bay cho quạt lịch luôn cho nát các quạt nơi tai miền kê chuối miền kê miền kê quam tro quạt quạt lịch luôn các cái nơi quam tro quam cô tro quam quam tro là ngay hay dân không lai lai trên clip mà ngay bay buôn mau nâng chọn giấy tháng khuôn anh là o chơi mua anh chơi pi tam phất mấy cái bây giờ đã anh chọn liêng cầm ho khuôn ai nhá chọn liêng cầm ho khuôn ai nâng chọn giấy tháng anh vậy nó troll hồ thứ hai nhưng trong trong bọ cày với nhá tại bọ cày tới đó về đôi thà của bạn đôi thà dương của bạn xa là hiệp chẳng á nâng ngày đó của bạn xa là hiệp chẳng tới trong vậy trong để giấy cạnh vài tháng đã trên clip mau nó sợ tại nè khang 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 là yêu bài khang lực buộc thảo tiếp khang là ngon kháo nhóm mà men chẳng này nhóm con ấy trong trong chui nhóm trong ấy support my idol nhóm trong idol nhóm con mà men chưa mà nữ thì na cong cai mà nữ chơi mà nữ thì vô đây kê đây ở anh tha mà nữ từ có ăn chấn này thấy và chia cho tụi ok mơ khơi người ta idol ăn chấn này thấy ôn anh đọc pe dễ kê kê bọn copy bọn chấn đọc pe kê mình to bên chân tới được luôn ấy miền ý hết nên là mấy cái bên đá là yên chân tớ đọc về là yên mà đăng rô phía anh giấy không tha rụp dư lôi thì chui lục cru dọc lôi tớ không record xong lên không record rụp thoát xong rạp ấy xong rạp ấy anh ấy đôi vai mà đưa ngọt nè khôn ái mà đưa rô miên cầm lăng anh ấy mà đưa khía đôi đôi mà đưa nâng cái tê lấy nè bơ mà khăn bằng khăn đôi khía nhầm chưa thà ổn ái ai bộ hà vai khăn khăn đôi khía nhầm là ồ vấn đề này mình đưa khi đâu dây đừng mà xem ấy thì dân mình đưa đây thay dân quanh sạch tệ hay dân thay chua chúng mình đưa khi đây cái tế lắm đây thay dân mình được chua là ly là lơ nâng ai thọc anh dễ thạc buộn nẹ trên mau clip nó sẽ thọc thiệt nó tam phút ôn ấy nẹ thọc tiếp không mình dễ lên dễ mềm thọc tiếp mềm thọc tiếp là khuôn anh trên mau like mà ngay khi mà mình ban like mà tính mình o chất á mà ngay mình ban like thế mình o chết anh nói cái trong đông trong lứ hú anh chọn gì mà sao ông lấy tiền ta mình dễ lấy gì mình dễ ban bây giờ sấy mình dễ đừng dễ sấy kê à không thoát chùm riêng ha à kê nó một quay trăm dương riêng nữa đấy hả ai nó chuyện like tiền hả cô nó kê đồng mong đê nó mong buồn anh dân thôi chưa mà đai cái anh chẳng ấy anh nói mà đai lỗ mình men mà đai lo thế à con kẹt cho bên kẹt đâm à ai đó chọn like mà ngay bay buồn mau like rồi sấy nó rồi vô tịch thua vô tịch thua sấy cái bây giờ chào cái này thà tôi sẽ lấy vô đây cái cà phê còn ai lại vô đây kề so nữa tại chọn ai đó em thà ai đó em vô đây kề mình ấy liên cuộc lại mình liên cuộc lại mình chưa hết trong mà liên cuộc kề ấy cổ giang nè ở đây chút mà nữ say rồi nó ấy cổ ạc rơi giang đôi cao ít mà chọn dễ đấy dễ pe chân lại đâm đâm móc mình dễ hiện dễ chọn mua cái này khai say khai con này dễ mua nó khai cái phật đăng này phật đăng ô tia do ô lan do rồi mày chọn dễ chắc ấy chứ chọn dễ mua kiếm mua dễ tại không ai chẳng được khai say càng dễ là riêng ông á chứ dễ mà không khai chứ mấy là nên là nung vay ở đây nhà vay đan là bay buôn máu từ đó đang là mua mà nương chanh máu đôi cuột chân giấy lọc giấy chanh máu đôi ở đây nè ắt về đôi trượt mấy cái bây giờ nói vậy như thế đôi mấy cái đôi ắt cột đập mấy chứ mấy anh đó à cục đó cái lăng ở lớp cái lăng ban mô tô cái chạy chỉ mò chạy ấy là à không ai à cục đó này lai nó không có đánh Facebook rồi ngay nick miệng ban bị giáo sĩ bắt ban bị giáo sĩ tê lai rồi ngay nick
bữa chút ở trong thì chút từ ở chia ở trong chỉ chia không là a và pli và plơ bị dây mà khôn ai ủa tại khôn ai đang riêng chọc thơ khôn ai nó ở cha nó ở cha sầm bao mất phần tay dây lọc lọc lai lai thật đa lai lai mà ngay bay buôn mong sầm rạp sấy nó ca mà thơ chơ mà cắt chia mà bót phì bót nó mà bắt bị bắt đang hay kê ở hơi tăng bị nạ nạ miền côn tăng bị nạ thua chết này sai này dây mỏng rừng đã xa là bạn mua chùm luôn đấy anh sắp đôi xa xin chắc ạ sắp khu mà chụp sắp mình mua nó sắp mình tên mỏng mình cài qua chân đà nó hết thơ xâm lên à thế chân à phê à khao mó chê kê chê anh kê mình đai khóa kê mình to bằng cái bơm men kê mình to cái bơm cái con là khơi dương chê mà nó ấy idol kê qua này tha cái chân cái thơ cái create fake account nó tâm ban mà tất kê mà chê nhom ta nhom chứ xâm rác ấy mà tất nó mơ chắc mơ tớ oh, account nó create was last week oh my god hi may I help you account tâm bán mà tất hay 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 mà chê nhóm ngọt ta là you ơi sầm tô đang ai đập bên nhà mới clip đang đai khơi nhà ôn này sầm tô tôi sẽ chăng là o chết đăng chắc đăng tung chăng là o có mặt đang chân máu khuôn ai nâng ấy na anh cả anh ấy na thôi đôi khuôn ai nâng đôi chết đăng à kê nâng để lại trên clip mà nó đôi kê mình ban và hell ba chân khuôn ai chăng cũng cất chăng chạy ai ở cạnh chạy kê nè nâng ai lập bước đáy tay chạy ai còn ta mình cái bên chạy đáy lập bước mất bàn kê bạch chào dạ bàn kê bạch chào à dạ hả dây mẹ mà bạch chào sẽ chân mau lai lai mà ngay bộ bàn bàn chân ở đây nè lai thì nó ngủ ngọp ruộng mong đôi chỗ khu phê vậy à tôi cho ai nữa ấy sẽ bật clip bật plơ thao tiệp chân clip chuôi chân clip support fair support idol nhưng mà ôn tôi sẽ lấy sau nữa thà ai nữa bật clip bật plơ gì hay cho ngày nữa say cái ngày mình bật clip bật plơ đó gì khơi cái nó khó ta là hốt hay chân mau like riêng ban bây giờ sẽ nữa mình tập sầm lên riêng được lắng lời cha tới chấm riêng cắt vô sấy nó không Facebook nó bao phố nè nhom giấy thêm giấy tiền nó pay về trên nhà chùm riêng máu á bắt được tinh bia đây đặt tầng YouTube tới từ delete trao luôn có mọi việc ban lôi chai trà trầm nâng ngày hay giang mấy cho sơ là bạc phẩm án chết xa mà chúng ta mấy kia hai thơ và thiên sẽ mạc cũng nó chồng chẳng nái nó ha ha ý ôi sàn sđai khi mà na thơ bật ao dân thơ bật thiên tê nâng ai bà sân chơi ở trong trăm trận lẽ cả na chọc tơ hay hay rô nạ bật thiên cao tiết đó lúc ai cầm vô mên kè bật chân na thơ bật thiên lúc bật thiên sẽ ma cung sẽ tê lúc ôi mà ngay mình quay chê lại tờ hai kê bật đây à tạ tay à tay tạ bật đây môn nâng ấy chứ mỗi muông muông khem chứ ngay đang ngay ở lớp của quân kê đăng ở song chẳng ngư chất mà rồi riêng yeah mà rồi riêng bạn này thà dân thao quá đang ngay dân thao à tay của quân kê lớn cái đăng ở dân song ta mà rồi riêng bạn này thà dân thao quá đang ngay bạn anh thà kê mà chọn bán lôi dương thế mà rồi riêng kê nó khơi thà ha anh bơ mình đang na mà rồi riêng đang ai bạn đang ai tập ai tập nghiên chứ mua bạn đang ai mình đang cạch được cân mà đong cái bạn đang mà rồi riêng hay top top sầm nong à top thà kê bên đó mà rồi riêng lăng lăng tà la càng ca lên càng đang ai mà rồi riêng lăng hai kê
à tay tạ vào đây muốn hai keo hai láng khinh bộ quân kia lấy cái phật đăng này cái phật đăng choi mai phật đăng chăng ạ à. Lấy cận mày lang tới lang xa phép tới thả anh nơi sở lãnh phật đây chăng tớ khiêm trang ban phật đây anh mà vinh chăng tớ bàn tay cô nó khiêm tạc ca nơi ô xa lý phật ấy khiêm tạc khơi thả bà tay kê nâng vì chuyên lương chiêm bà tay khmai chăng tớ sẽ kê bà tay khmai ít xoắn đập hiếp đang ngày ô bà tay khmai xoắn đập hiếp nạ bàn tay khiêm tạc con ở Australia ấy prape hạt ấy bao nhiêu tạc ca con ở Australia chăng tớ như prape tớ thả hạt ấy bao nhiêu tạc ca con này nóng bao sốc khmai xoắn đập hiếp dạng này mới tạc ca nó bà tay kê thế ấy vô sân chết kê thế ấy ý chết thầm miền mòn dây cho như lắm cho là cái con ấy ăn vô ăn vô mình ăn vô mấy cái bây giờ nó ăn vô ăn vô mình tên mình đang chọn dễ tham mấy mà ngay bằng ban lai mà này ti pin này ti rồi đắp mình ti mình phay ti mình ngoáp ấy mấy lai nó lai là con cây rô tất thắc giờ đừng tất say tất lai lai to là con nó là cây hả là con cây hả lai là mớ là chất buôn màu không thang ngoáp á miền pê và liên na lai lai dạng ni nghe ngay ấy trong mày trong trong ao nhom ao bộ nhom ăn sầm tô hề sầm tô dạng mày vợ tơ ruồi sầm tô dạng mày mặt dồn ấy à lấy trong giấy tha bộ nhom nữa ấy say kế brave say thao tiếp nhom thao tiếp tầng na nhom mặt dồn nhom thao tiếp tầng na để na thao chiên để na à lấy mau lên anh pê mấy cái bây giờ đây mà ẩm rệt nữa nó đành cầm tờ đào xong cái tam tộc nứng nè đào xong cái xong tiền tam tộc nứng hay vậy tha ủng mà chỉ được sưu bằng con tam tộc à lấy là na thao chân na bò dương đào xong cái tam tộc chân cái ao mà riêng pi riêng sấp cái chè sấp cái chân đào tam tộc chân chắc bạn này tha cái chân này nứng nè xong tiền nó chân nhóm là ao nhóm cái đào xong sấp hết nhóm ao vậy mình dễ lấy nhưng mà dễ mệt nhưng mà nhưng đau xong mấy cái này mà sao không ai đôi thằng cái đau sẹp tam tộc ấy bây giờ mình nói thôi đôi việc mình cọ cày pì mà đau tộc ấy ai rất là chung đốm rất là cả mà đau đau một chập cả hơi nó ngay thế một điều thằng nè đây nhờ nè khá sờ lạnh cặp mục nhưng mà mang sờ lạnh ai đó làm nhưng mà tôi giờ này cặp mục tê có bàn tay dương ơi dương tự thoát nha phong khnien khnien thế nên trong trai mình cả hãy cho mấy mình tự chui chùm mũi nè miên cầm lăng mình tự chui chùm mũi nè đây nhờ bà cái đôi thà bà cái đôi khné này bà cái như vậy đôi khné mình tự lo mình đừng chẳng tới mà rồi mình đôi khné trong trai mình cả rồi khné trong trai mình cả đấy khăng đã bốc khné tiết khăng đã bốc khné tiết nè nó ngay khné rồi ngay đi rồi nơi đầm bay ấy đầm bay bao nằm bay ở bốc mặt đáy còn sạt trở hay dân thôi chẳng đầm bay ấy chứ bạn ấy thật không ai nói mình cả chẳng tôi xin lấy chẳng ai tôi xin lấy bởi tôi xin lấy cái mình đã quam trò tràn mà mình tâm mà lấy tới tôi xin lấy cái quam trò tràn tăng phí dụ mặc hơi tôi bây khiêm có trom trò quam trò quạt tăng phí dụ mặc đây nâng ngay mà mình tâm mà lấy mà mình trâm ôn sử anh chạy đây nó mình trâm trâm mà châm chạy đây mà phải đọc cho nàm tế mà nó nhầm quam trò ôn dụ ấy mà mình tâm mà lấy mình chẳng hái cầm nhầm chọn giải thang cầm chẳng nái bộ khăn ông bà tê kà bà tê quam trô ô nàm tui xin lịch vì vậy ôn tui xin lịch chờ đặc niên cứ kê quam trô nó cứ thả trâu nâng ngài kê trâu ọt miên này tha kê kê si khang ngạc mên kè bà chật đa khăng chiêng ôn tui xin lịch mê này vì ôn tui xin lịch chờ đặc quát ứng xong kê cổ rốt quát ở kê cổ rốt mên đăng cha đăng tôm chiên có tôn phun bờ rùa chợ rắc có bờ rùa cai vị cá có là o đào tân na mới là bốc đá tam là hốt mà men chai chai mà men cho mà cho giấy tha ôn sợi anh đây chỉ mùi ná nhưng mà đăng cái này nó rừng ôn ái bàn tay nhầm cho giấy tha à bốc đá tam là hốt chân ca pia côn là hốt chân đôi tha oi đồng lai mà nó xây nó đôi tha khăng bỏ ôn tôi sẽ nói tha đồng lại luôn quạt nó cứ tha khăng vô món khăng mình tên nhóm đôi tha nhóm nó chỉ khmer để nơi cao bờ tây nó cứ tha ở đồng lại ôn sấy cứ tha lệ mùi món á như ngay này ao chè như ngay ao lo món như ngay
ở miền chà chài thì ở phục đa tam ca pia là hốt nè ca pia là hốt chứ đừng bắt bờ rùa hay nói chung vậy tại đây không biết nói hiện ba sạch ba chiêm ban tê hay đâu mấy cái bây giờ đây ai nó một đăng chiến nát là lê là lạ mau thôi chờ rắc ai nó đôi thà sấy kế chấm rắc chấm tiêu chấm tật sấy ớt miên chân tê ôn sạ miên thôi chờ rắc chấm tiêu ấy nhìn na chân tê ớt này thôi đôi thò mà đa chân tê kê mắt dương mắt nè khang mau bị sọc mái thử ai nó nè khang một tọt mai chấm tiêu không thôi chờ rắc khang chừng chấm tiêu tiếp ui bơm bơm mà ha sáng bơm dây tam tròn là ngay hai em nhận thức em chồng dây môi tiết xóm ao ấy nè chấm bộ chấm tiêu đà men cái phần chân đa nâng đành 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 tha đành tha pram đẹp nâng men cái phần chân đa nâng tháng chấm tiêu đành tha tam rầu rương đôi tha tam chia ni niêng nâng xong rồi chấm tiêu chặt ca tam sầm rách tơ nâng ơi cầm ói chân mò đành lai lai ro ngay thong thịt chia mà ngay lai bay buông pram mau nhưng nè nãy nó cao từ cái sọc cái bơ mỏng lại cho anh phim nói tới lang đăng lang ấy lang ở chọc mỏng tới thấy bật Facebook cho và nói tới ấy tâm lên Facebook của mán xăm hay tới nhưng lấy Facebook lần chất đọc xăm ấy nữa mà mình ngay nâng ấy nữa nâng ngay hãy cầm tha bộ nhóm lại nhóm tập lý bật lỡ ớt mình chẳng ấy nữa nhóm prạp môn hai nè nè tụi bây giờ chắc em có bằng quay sạp đó nè ớt mình dễ lấy dễ mến nè yeah cái chứ mà khơi nhé bên quay sạp nhóm nè ăn gì lấy nhá nè proper ông ơi cha hai cho vật cho ba thợ bon tiền khát tư chlu khnê thợ vay tiền cho rừng đau sai sai nè nâng ai nâng ngài bà bà chẳng dễ tham mai ấy đang chôn đá chôn đá của đôi mai à chôn rai bà bà của đôi mai anh sẽ ấy đang chôn đá chẳng tham mai ở ấy đang mà rừng lung mà đã rừng đá mà rừng lung nó mong ấy chôn đá của đôi mai ấy của đôi mai à chôn rai anh chắc mên tại anh được nhau của đôi mai à chôn rai bà bà của đôi mai bà sẽ à ấy có nó à bát là ruộng dễ thà anh chà anh tầm dụ học sập sọ anh sẽ anh không chương dây anh pi năm ăn ruộng proper mẹ mà chương trong cả đào một cả đào thằng à lớn anh nha anh vô tầm rạp ta mà chân đá nó trâu chê trâu trâu lõ lõ trâu cho tua trâu giống giống á anh trâu giống giống trâu sát sát nè dí mà thà anh ấy na chả hai tàu quạt mai anh ấy anh khô tàu bốc hoặc tàu bua à bờ phơ hí proper đôi mai à chơi mày proper đôi mai anh ấy à chơi mày này hí à toàn đằng anh ta đó tia coi nó mất chả đa na ai kia nè hí nâng ơi mới chơi anh kia ta à proper ok ông sẽ dạy trâu à lỡ chơi sọc sáy ôn sọc sáy, yeah proper anh tự what yeah say kinh nỉ, tự what mai ở anh say, anh what cả thơ chơi cả cặp, mất chế, proper say anh, account này nó fake tầm bậc cao ban phẩm anh ngay đi tới, anh trong mấy anh trong ấy mùi anh này thưa, anh like chơi anh chân à. Chế ai đó là anh chứ ai thợ ai ấy anh ấy kia nè ý proper ai đó ấy nè một đôi chân chân anh dây rương ai đó là anh nè tôi sẽ lấy nè nên nơi nồng veo che hay nơi nơi che và trao hay tiếng nó bị khô hơn thì say món á mình men cay bên chân đá chơi ai đó là anh dây đứng anh chơi món thì dây đồng bấy ca pia ai đó là anh ấy nó proper mai anh sấy pơ sấy ai nó cần trang hái à chơi mai cần trang hái nhưng học cùng pơ lấy một cái này nữa à một đôi chai đất chai anh hi anh pra bài nhá nè proper mai anh sẽ này anh chọn và trao chọn chế một clip một pro anh tàu what ấy
anh đừng quá đừng quá anh trong tàu đấy anh trong tàu smana của ban đấy mà bạch ở anh tàu quạt tàu qua đấy anh trong tàu tàu anh trong nâu nâu anh trong tàu non cho đôn cho ta anh tàu là pro pro ý mà comment lại anh tàu quạt trả hời mai ấy anh tâm dụ học học sập đó ý tàu quạt tàu qua lúc này ơi anh quạt cả tàu đấy anh nhau ý anh đi nâng ai ôn ôn dạ nâng ai nhóm dây rừng ai đâu nhưng mà tôi sẽ lấy như sống đến thà mên cái bình đá nó trong ở kia nó thay thế chư nó này dây nó mà sân hơi mà nói như rụi luôn ai còn là dây ai đâu nhưng ai sát thà ai nó và phì và phơ thao tiệp căn chân mà đăng kho mà đăng trâu ý mình đi anh đâu vậy mình và bạ món gì khuôn ái đấy này dễ đôi khuôn ái đấy chạy đắng mà chăng thì dễ ai mui mui ai sẽ đạp ban mui mui đôi ái đấy còn sao về chăng mui mui sẽ đạp mui mui ai sẽ đạp ban đó này dễ mui mui ai sẽ đạp ban đó mình cái bây giờ đang dễ đăng khiêm đăng dễ mấy tê dễ tới đôi kia sẽ đạp ban ấy cái trong tại ấy cái trong tại này dễ ấy đôi thằng kia chỗ đôi dương trong dễ mà cái sẽ đạp ban nhá chứ đôi ấy nó còn không mấy like mong đông đông đôi kênh lại mơ đó đôi còn không mấy đôi thà bộ này bộ ảnh hạt cao chứ không ấy nó xa xa cha sấy nó chết sấy nó á không ấy nó khăng và cay và panát mà vậy thơ ai mùi mùi ok sẽ đạp bàn được không ấy nó chết sầm bao na đừng chết sấy sầm bao mày panát đấy con này chơi riêng và ru chơi ở đây có khăng lên năng tiền hồ chất mà ai tầm dụ học sắp ra anh tầm quát được cột chăng ok chăng nhầm ạ con này bạn mơ chăm like nhầm con là chăng chân clip mà thả chăng support ai ai đâu nhầm ôn tui xin đây khi bị ca mà hãy tới khi mình chạy khá chăng tới bởi thả chê mình chạy khá bởi thả chạy pru ok, bởi chạy bố cầm bố tâm chạy chẳng bà này thà vì nạ thà nó bị chạy bà bị chạy bố nhóm mến chạy bà thà bà vì bà khơi chạy bố cầm bố tâm chạy chẳng bà này thà biết chạy chẳng à, biết chạy nâng ấy à, bà chẳng chẳng dễ thà bà hông ai chạy cái chạy tâm mà anh ta anh mến chạy tới với anh mà nữ bố tâm anh ta mà ngay buôn pram bóng tâm anh ta lai rồi ngay tâm lai chuyện lại sẽ lại được không ai đâu không biết là cái khóa lên khóa cầm ai vô ai đâu nhóm tôi cho anh lý tiền nó xong tôi ai đâu nhóm hai xong tôi sẽ lấy hai cửa rồi luôn này áp miên ấy bánh hai to thằng tiết để nâng ngày khuôn anh mình kẹp bây giờ đã trong thời ấy thơ tờ nâng ngày áp miên tạ tôi chỉ mới ai đâu nhóm tê hay cầm điếu của nạn hình trên clip mà đánh kê support ai đâu kê đến cầm tha kê bởi phí bởi phơ thao tiếp bà này tha khi nhóm sở lãnh tui sở lãnh nhắc bà này tha khi nhóm ạch chui khi nhóm ạch khang mên kê bởi chân đáy bà này tha bộ nhóm nâng ạch kê thao tiếp mên chân này kê mà sở lãnh ôn sở lãnh mà mên thạc bộ khi nhóm thao tiếp thế nâng ạy sở lãnh kê sở lãnh khổ lãnh được ạch khăn nè biết mà đáy rồi khi nhóm sở lãnh ôn tui sở lãnh tăng phí đau mà tăng phí tăng vì tranh là bay máu nhưng sờ lan cho chất là hồn nâng ngày hãy khi em có xong áo con bóng phố này ban mơ chăm lai khi em áo con tra này khi em áp miếng giấy tra nó kem trong giấy tha tôi sẽ lấy cho ai đó là bác nhóm hay mình phải cài bình nhận đá nó có xong tôi ôn tôi sẽ lấy đây đây quạt ảnh giấy tha dọc bắt chầm lon nó ở lớp có xong tôi rồi ở hai hay rương nó cứ ôn làm chân đá cả thang cả chọc chân clip chọc giấy đai bởi sao ôn sai chọc mình giấy nhóm cả chọc đài nó ngài nhóm ạ miên to bởi ấy nhóm to đấy bởi ấy nhóm chóng khang nhóm chóng lợi chân khang ai đo nhóm ở tui sở này tập năng tê nó ngài hãy nhóm có bởi sân chờ nó ngài ở con trang để ba mươi chấm like hãy nhóm xong tha bởi sân chờ kê chọc chân clip nhóm cả chọc chân clip thả chả xong ạ con hãy xong chấm rịp liền.